mukwai, na mukubalilapo fye ndecetekela namumona ifyo kucili kuletalala. Nakuba abanensu abalolekesha pa bumi na pa miceele batile mukwai kwena kwalaba icimwele icipupu pa nshiku kwambila lelo mukwai pa 2 ukwisafika palya pa 6 August, mukwai kwakulaba icipupu. Ngefyo mwishibe mukwai, cikungulupepo twalifumamo, nomba tuli mu kasakantobo mukwai, tuli mwipukutu. Kanshi ico twingalomba fye cakumona ukutila mwaicingilila, mwaibakilila. Namwishiba mukwai, ulukungu limo limo lulaleta ififuba ne fifine, pakuti mukwai tuli aba bumi ubusuma. Na mukubalilapo muli programu wesu twabalila mukwai kulya ku Kasempa. Ndecetekela mwebena Kasempa bonse namwishiba mukwai ifyacitike makamaka pala pa Cibelushi, uko abantu mukwai bekele fye nsunsukulu tabeshibe nomwakucilosha. Mukwai ku Kasempa uku kwalisapo na mabwe yabili, ilibwe limo mukwai ilifinine 41 kg, ilibwe limbi ilifinine 7.6 kg. Nakuba mukwai ati ili amabwe yaishilepona, abena Kasempa mukwai baishileumfwa kwati ni earth tremor, mukwai kwati kankukuma kapita. Lelo kanshi aya mabwe yaishileponena mukwai pebala lya bashikulu bantu bamo abaikala mukwai kulya ku Kasempa. Ati batile nabekala mukwai mu nshita ya kasuba, efo baishile mona fye mukwai cintu caisa nacifuuka ukufuma mu mulu nokwisa ituta pawakosa mukwai, caingila na panshi no mushili watenta kwati cinkukuma capita. Abali mukwai mu shamayanda, mu mabala na mu matuka bebele yo kwapita earth tremor. Lelo bashikulu bantu abamwene mukwai kwelibwe likalamba lyashilepona ekubutukilako, baleya mukufika mukwai kusanga fye libwe nalikaba nokukaba, ekubwelela ku ng'anda mukwai ulubilo, ekuyakuta abantu ukuti bane citwa cumfwa cacipita kwati cinkukuma mukwai, libwe ilyo namona lyapona lyaponena na mwibala lyandi. Ndemona mukwai efyo bakutile nomba na bakapokola, ecakuti mukwai na bantu casoweka ukuti yo kukuntu kwacitika icintu, ku kwacitika icintu. Efyo mukwai ndemona bakapokola bakapokola mukwai na bakufiputula fisopa icibote, efyo mukwai balututilepo ukuya kwibala lyaba bashikulu bantu. Na cine elo bafikile ekwisasanga ilibwe, balelanda fye fi mukwai efyo ilibwe na limbi nalyo lyaishilepona akatalamukila filya, icakuti bonse babala bapashika nokupashika. Ndemona bakapokola nabo ekufikapo ekuya mukupima ili libwe, icakuti mukwai filo tulelanda bacili balececeta ukumona bushe aya mabwe yaponene yafumine kwi, bushe kuti yaba yafumine ku mweshi, bushe kuti shaba ni ntanda shaponene, nangu aya mabwe yaponene yoko yafumine ni kwisa. Nakuba mukwai ili lyashi lishininkishiwe no mukalamba wa mpuka ya bakapokola kula ku citungu ca North Western, bashikulu ba Dennis Mola. Tuletotela nganshi makamaka bashikulu nabo balatutumina amalyashi ayengi. Umukalamba wa mpuka ya bakapokola kula ku citungu ca North Western, ekutila Police Commanding Officer, bashikulu ba Dennis Mola, ebashininkishe lilyashi ukuti mukwai filo tulelanda aya mabwe yali mu mino ya bakapokola mukwai, libwe 41 kg, limbi ilifinine 7.6 kg. Mukwai twalalolela tukomfwe ifyo bali nokutweba makamaka mukwai bashikulu ba Rehamonga nga police spokesperson, ifyo bakapokola bali nokuceceta makamaka n'abanensu bala bafikukile nsakwe mukwai abapima emiceele ukupima amabwe, bushe ili libwoko lyaponene okufuma ni kwi, bushe kuti aba ni Lesa kabumba mukulu waponesha ili libwe, nangu oko lyafumine ni kwi. Mukwai tukamishimikile ifyo bali nokuceceta okufuma kulya ku Kasempa. Twaya iposa ku musumba wa Kitwe mukwai, uku nako eko nakulu bantu umo aishilepesha abantu amano pa cililo, ilyo mukwai aishile bakakasha ukutila kashuleni akamwana akamwana kakwe ako bashikile pa mulandu wa kutila balishako okukafimba tawelo imo. Ati ifyacitike fyakutila mukwai akamwana kalisafwa, kanshi filya fine abakalamba efyo bailesenda ne citumbi ca mwana ku hospital babika na mu mbokoshi. Ndemona balisendele ifyakufwala ifingi, banakulu bantu bamo ekwisa ati awo kwene ifyakufwala fyafula, shenipo shaweo iyi shaweo mubwekesheni namfwilwa. Akesabomfyako ku ntanshi ukucila ifya kufwala fyonaike. E fyo mukwai baileshiika, babwelela na ku ng'anda. Ilyo babwelele ku ng'anda mukwai, uyu nyina ukwisamona shaweo nge bi shaweo yabwela, cili shani tamushiikile? E kutila, Awe bane natushiika. Ebele nge co mwashiila shaweo cinshi? Ndefwaya mutwale mubwekeshemo. Bebele, Awe natushiika kale. Ebele nangu namushiika, bweleleni ku manda, kashuleni imbokoshi, ndefwaya mubwekeshemo iyi shaweo, ine nacipwa nshakabale nkwatapo umwana. Ica kuti mukwai abantu kwali fye ukukankanshana, waima fye apasweka, akosa fye nga pa mukonso wa mukolwe, no kutila mpaka fye ine iyi shaweo mubwekeshe mu mbokoshi, mushike. Ndemona bakapokola e baishiletutasha no kutila awe bane kwena nangu tapasoswa, awe natushika. Iyi shaweo cawama kanshi mupeele abantu bambi nga tamuleifwaya, ukucila mukwai abantu bayeyumbulula imanda, bashiike fye pa mulandu fye wa shaweo imo ukufuma kulya ku musumba wa Kitwe. Twafuma kulya ku Kitwe mukwai kwena ndemona tucili mu musumba wa Kitwe kulya nako eko nakulubantu umo afwile ilyo mukwai alecankwa aleyanga no kuselebreta panuma mukwai munyina bamufumishe mu cifungo. Ilyashi lya kutila uyu nakulubantu alekala ku Kitwe kanshi ndume yakwe ndemona balimukaka ali mu cifungo. Kanshi inshiku sha kufuma shalisafika uyu ndume yakwe e kufuma mu cifungo atuma na foni kuli uyu nakulubantu ukutila nkashi yandile kwena nafuma bamfumya mu cifungo. Nakulubantu uyu nkashi yakwe e kumfwa bwino ukutila awe cawama tuleya tusefye wapusuka pantu mu cifungo tamwawama. Lelo mukwai ninshi talafika uyu shikulubantu no kumonana tabalamonana. Efyo nakulubantu aile na pali kankaramu kuyatuta bozozo ukunwa ubwalwa ica kuti mukwai anwa alati na cikante cikailemena. Filya fine mukwai ilyo akolelwe nomba kubwelela ku ng'anda filya fine ilyo alecankwa aleimba ukutila yo ndume yandi afuma mu cifungo tiyeni bane tusefye iseni tucankwe. Kanshi ilyo alecankwa filya aletulauka e kwisapita pakati ka musebo alefika pakati ka musebo uku mukwai cimbayambaya truck linshi naifika efyo yaishile mukungula no kumupitapo. Filya mukwai tulelanda balelosha nimfwa mbi ukufuma ku musumba wa Kitwe. Twabwelela muno musumba wa Lusaka kulya ku Chawama mukwai kuli bashikulu ba Silwimba batutumina amali ya shilingi pa 0974 82 84 98 0974 82 84 98 mukwai ni bashikulu abatangata bwino bwino ni shing'anga utangata bwino bwino abantu. Batile mukwai kwapusunswike na mayo uyo mukwai walefimba amatwi ati lyonse nga mukusendama ati mukwai nisha amatwi kwamba okufimba icakuti kuti yalepa nokulepa nga akalulu mpusu icakuti mukwai balyesha abantu ukuti awe na kalya. Ndemona abana bafumwe kwesa ibimbapo fye efyo bamwafwilishe. Ili lyashi mukwai ilyashi batutumile mukwai tuletotela ukufuma pa 0974 82 84 98. Twayaiposa mukwai kulya kundola ukunako mukwai kwachitike ilyashi lya bulanda ndemona kulya ku musumba wa Kitwe mukwai ku Chisokone uko katwishiba mukukulu abawochele mukwai amatuka y'abantu palya pa Chisokone market. Lelo mukwai chabipile chakutila ba fire brigade balisaima na benshi n'abalonga muli fitraki ukutila bengayashimya omulilo. Uku mukwai ku Kitwe katwishi ukwaishila ima ba mukukulu ne mpikiso na mabwe. Ba fire brigade balefika bafumye emipaipi bambi okushimya omulilo. Efyaba ba mukukulu mukwai bayambile okutoba ba fire brigade abaile mukushimya omulilo ukwamba okubatoba babo okubapola ne mpikiso icakuti balifile okwikalapo efyo mukwai babutwike icakutila ifintu fyalipya ukupya. Ndemona mukwai ifyo na ubuteko nabwibimbapo. Ndemona mukwai ikashi yandi bamama Chushi Kasanda Chilolo alolekesha pa milabasa abo ni kabilo wa buteko natumva mukwai mu nshita ya kasuba n'abalomba n'abakabungu ka Disaster Management and Mitigation Unit DMMU ukubutukila kuli incende mukwai ukuyaceceta uko mukwai n'abalaya nokutila ubuteko bwalayibimbapo. Bwafwilishe maka maka abanensu aba makwebo abapililwe kulya ku musumba wa Kitwe. Lelo mukwai icabipile ca kuti aba bantu abaile mu kutoba amabwe te fwe tufwile ukuba iyo. Mukwai kulya ku Ndola kwatwafwane kulafuma amalyashi twatotela nganshi bashikulu na kuba mukwai balabomba ubuseko ukutangata abantu balatutumina amalyashi pa 0770 37 21 25 0770 37 21 25 ati mukwai baliyafwilishako ndemona nakulu bantu ala mukwai ificitika pe sonde fya kupapa uyo mukwai ati ni kafundisha lelo calipesha amano ngafika mukwai pa sukulu aciba fye bwino ati ngafika mu klasi ati mukwai kwisa ikatwa no tulo twasotambe ati ngayengira fye mu klasi ayaikala pa cipuna ngashintilila pe tebulo ati mukwai ninshi utulo twamusenda ni mufofote icakuti mukwai cinomba calisaleta isakamika ukutila mukwai cintu nshi icakuti umuntu afuma ku ng'anda ali fye bwino ukwingila mu klasi utulo twamusenda apa no kumapo imikonono eko mukwai abana ba mfumu baipooselepo ukumwafwa pali ino nshita bati akwena balebomba fye bwino bwino. Twatotela mukwai uko abena twafwane pali ashimututumina. Tulatotela kuli bonse abatutumina mukwai ilingi pa 0770 37 21 25 0770 37 21 25. Twayaiposa mukwai kulya ku Chisamba ukunako ku Chisamba ukunako ndemona mukwai kuli ilyashi batushimikile ukutila inkalamo shalapwa abantu mukwai nakuba mukwai nashiteka abantu ku munga wefwafwa shilebalila ifitekwa pali ino nshita batile mukwai nashilya ne mpanga sha bantu icakuti abantu nomba mukwai bekele fye ku munsokwe. Mukwai tulelombako banensu abalolekesha pa bumi bwa fitekwa bengabutukilako kuli incende ukuyafwilisha bwino bwino ukubona ukuti mukwai ifi fipando fibi fyalambalala ukufuma kulya ku Chisamba. Twaiposa mukwai ku Mwinilunga uku ku Mwinilunga kwalicitika ilyashi lya bulanda ndemona mukwai umulumendo wa myaka yakufyalwa 16 ewaikulike nokufwa panuma mukwai aishileonaula 50 kwacha iyo banakulu bamutumine ukutila engayashitesabi. Uyu mulumendo mukwai alekala na banakulu ili ekala efyo bashilebula 50 kwacha ukutila kashitesabi. Ndemona eli aile kulya ku mariketi ndemona mukwai efyo aileonaula 50 kwacha ili amwena taonaula eshindalama okwakufumya takwete kweba abananko ukuti ile kwene chalobane chanchepela nalila bamama 50 kwacha elo nshikwete okwakufumya kanshi chawamba fye ndeya kwa tata. Abananko balebula kwati lwa mwana oseka mukwaye fyafimfwimfwitwike kuyaingila na mung'anda yakwe akakula nomushipi akobeka mukwaye na kumwalo aifya ntatoloka efyo mukwaye afwile nokufwa. Ilo bakapokola balesa mukufikapo mukwaye bashinesanga fye chala ninshi nafwa kale naya kwa tata mukwaye lyali lyashi lya bulanda okufuma kulya ku Mwinilunga. Mukwaye bakapokola ndemona muno musumba kulya ndemona ku musumba wa Kitwe balesungana kulu bantu muli muchitente uyo mukwaye waishile tumpika omwana wakwe minwe mu mpoto ya nkoko eyalepya ilo amusangile mukwaye ninshi ali nomupusa wa nkoko ala mukwaye kwaba banakashi abankalwe omwana owakuifyalila bamwikata na pungulo mupusa wa nkoko kwisabula mukwaye fisansa amutumpika mu mpoto ya munalilishi naubila icakuti mukwaye omwana alipya obubi lishuko fye ngaye ngaba nomutuntulu ala mukwaye lyashili abulanda ificitika pesonde fyakupapa fye. Twayeposa mukwaye kulya ku KCC Kawamba kwashansha mwana chimpusa mukwaye kufuma mali yashipa 0968 002081 0968 002081 ati ukunako mukwayi kwali abang'anda imo ati abalepfyapwa membya ati balecitanga baya mukusendamo mukwayi lishi chintu chalamba okubafyapa membya nga baisabuka kwisasanga mukwayi lishi nabafimba nafitanta nokutanta nafilenga nokulenga okuti akwena apa pachipita akapulula mbushi apa pachipita obwembya bwa mulundenya icakuti mukwayi chali baposele nshita lelo mwakafe ya mfumu ekwali ukubafwa. Balatutumira mukwayi kwashansha kulya pa 0968 002081 0968 002081. Catutwala mukwai na ku mwense kulya kwa Fwalobe, mukwai uku nako kulafuma amalyashi nifumfwe. Kuli iyi ncende mukwai kuli ilyashi uko bashimike ukutila kuli shikulubantu uwapusunswike, ala mukwai uwalebosa fye nge mbwa. Ati ifyalecitika nga aya mu kubomba filya fine alebomba bwino bwino. Ati nga afika fye pa ng'anda pa mwakwe, mukwai kwamba ukubosa fye nga lubule fye ukubosa fye nge yalya amani. Ica kuti abantu calibapesha amano ukuti kanshi ifintu fya musango uyu fifuma kwi? Lelo mukwai ndemona aba luse efyo kwali ukuituntapo kulya kwa Fwalobe. Mukwai ndemona bashikulu ba Fwalobe aba nabo mukwai ni bashing'anga ababomba ubusaka palya pa mwense. Balatutumina amalyashi ilingi pa 0763 71 92 77, 0763 71 92 77. Mukwai twatotela nganshi epashili pakuleka. Twatotela nganshi mukwai icatufumya na mu calo cesu ica Zambia twaya nomba ku fyalo fya nabene uko twabalila kulya ku calo ca Niger. Uku mukwai palya pa 26 July abashilika maka maka ukufuma mu mpuka ya Presidential Guard, ekutila mukwai abashilika abalonda kateka wa calo ca Niger, balisaumana akapi no kutasha kateka wa calo ca Niger no kumufumya pali bukateka. Uko mukwai ndemona no mukalamba wa bashilika uulolekesha pa cibote ca kwa kateka, ekutila mukwai Presidential Guard Commanding Officer nangula Commander General, uyu ni Mohamed Abdure, alisapoka mukwai ubuteko panuma ya kufumyapo kateka wa calo ca Niger, bashikulu ba Mohamed Bazoum. Nakuba mukwai bashikulu ba Mohamed Bazoum aba ebali kateka wa calo ca Niger. Lelo abantu baishilemo ne fintu fyakosa fyashupa mukwai, fintu fyashupa balalya umukumo. Efyo abashilika abasopa kateka baishileumana akapi ukuti uyu kateka afilwa ukuteka icalo ca Niger, katumufwampulepo. Atile mukwai naikala ba bodyguard wakwe bayambilepo no kwambilapo bamunyankula, baisasonta no mukalamba wa bashilika abasopa kateka no kumubika ukubanga kateka. Fino tulelanda mukwai umusambashi Commander General Abdurrahman Chouani ewo babikile ukuba kateka panuma mukwai baishile fwampulapo Mohamed Bazoum uwali kateka ku bashilika. Mukwai ku calo ca Ivory Coast ukunako balelosha uwali kateka wa calo bashikulu ba Henry Konan aba mukwai abafwile ne myaka 89. Aba bashikulu ba Konan baleteka icalo ca Ivory Coast mpaka ukwisafika mu mwaka wa 1999 ilyo baishile bafwampulapo ku bashilika mukwayala ku fyalo fya kuma North Africa, North West Africa uku kwali bakantu nakabiye abashilika bamona fye ati kateka nga cakutila taleteka bwino ifintu fya lubana besa kukumbana fyakapi no kufwampulapo kateka bamba no kuteka. Kanshi mu mwaka wa 1999 efyo mukwaya abashilika kulya ku calo ca Ivory Coast baishile fwampulapo bashikulu ba Henry Konan. Abashilika baikala na pampando batendeka no kuteka icalo ca Ivory Coast. Lelo mukwai euyu kateka wafwile ne myaka 89 kufuma kulya ku calo ca Ivory Coast. Mukwai mweba konkeli ashiku calo ca Moldova tulamishimikile elyashi makamaka kuli ulya shikulu bantu uwalelya ama pieces ya mukashi wakwe mukwai umukusa ya mukashi. Kuli mweba shishibe kwalibako mukwai umusambashi uwo mukashi wakwe aishilefwa. Lelo elyafwile ati mukwai aishile kano kumushika. Efyo amuputawile amubika na mu deep freezer ayamba nokulaipika kofi panono panono alelya ama pieces ya mukashi alemulya. Elyo bamwipwishe ekwisa asosa ukutila ico afwaya kulya umukashi wakwe mu cifulo ca kuti mititi eyo ikamulye. Kanshi mukwai balisamwikata bamubika na mukalokoni. Mukalokoni mulya efyo aisa atila ine nshakalye icakulya icili conse mpaka mukampele mipusa ya mukashi wandi iyo mwayafumya mu fridge. Lelo ecilye calikana ukutila aa tatwakakubwesesha amasiteke ya mukashi wobe okalelya. Nawe bebele ine nga tamwakampe cawama nkafwe ku nsala. Nabo bebele fwe ku nsala. Fino tulelanda mukwai inshiku nomba 11 shakumana talalyapo icili conse talanwapo amenshi. Aeba ukutila mpaka fye mukandetele imipusa, ama pieces ya mukashi wandi ayo nashileko, nkapwishishishe nkalye, elyo nga kunkaka mukankake bwino bwino. Ukumwipukisha, ebele alilipile indalama ishingi ku mukashi, talefwaya shikonaike. Imititi ishalipileko eyo ikamulye, cawama umwine wakalye akailemene, pantu alyonawilepo indalama ishingi. Lelo icilye ca milandu naco nacikosapo fye ukuti nga kumfwa fwa, ifwe tatwakakupele imipusa. Lelo mukwai kuli abantu abemine batila, awe apo alyambile ukulya, no mukashi alifwa, mupeni apwishishishe, apo mwalimwikata, mulekeni umwine alye, nga apwisha ukulya, elyo mukeshibe ifya kucita. Lelo icilye citile nakalya ukulya umuntu muno mu Moldova te nsambu mukwai, mulandu teti tukusuminishe. Lelo kanshi mukwai twalalolela tukamone uko fili no kupeshanya. Bushe uyu shikulu bantu ali no kutwalililapo fye ukwikala ne nsala? Ali no kufwa ku nsala? Atemwa ubuteko buli no kumubwesesha imipusa ya mukashi akapwishishishe, akalye no bumfyompo, elyo bakamukake ukufuma ku calo ca Moldova? Mukwai ku calo ca Panama, uko abalumendo babili nabo ebemishe lulu ukutila balefwaya babapange babe banamayo, babacite transplant, babaputule, babasusule, babapange abanakashi. Ati balefwaya ukwimita, balefwaya ukuba pregnant, balefwaya ukumfwa ifyo cumfwika ukuba ne fumo. Ala mukwai kuti wapapa ificitika pe sonde fya kupapa, imitukuto ya pa calo. Lelo mukwai ilyo balebapima ukuti limbi bafulungana, aba mukwai ni bamokomoko, basangile ukuti mukwai batuntulu fye na batompwe balabomba bwino. Abene bebele, awe tatuli mashilu, tuli bantu, ifwe tulefwaya ukumfwa ifyo cumfwika ukuba ne fumo, ukuba pa bukulu, ukuba pregnant, tulefwaya cumfwe ifyo cumfwika ukusenda umwana mwifumo. Lelo mukwai twalamona uko fyalafishanya ili lyashi ukufuma ku calo ca Panama, twakulamishimikila ukufuma kuli ici calo. Mukwai ku calo ca America, ku bashikulu ba Donald Trump, nabo nabo abacajinga kubapela imilandu iingi ifyo mukwai balefwaya ukukanya ukusalwa kwa bashikulu ba Joe Biden mu mwaka wa 2020. Abaishilelenga mukwai kube ne mpoka pala pa 6th January 2021, uko mukwai baishile tobaula amaofeshi ya bantu balebomba mukwai ukuceceta ama results kulya ku calo ca America. Kanshi batile alefwaya ukonaula umutende wa calo. Fino tulelanda mukwai bali mukakubila bashikulu ba Donald Trump, limbi nokukakwa bali nokukakwa. Mu bushiku bwa mailo emo bakalabapingula mukwai pa milandu basangilwe nayo. Kanshi mukwai twalateya amatu tumone bushe bashikulu ba Donald Trump, uwali kateka wa calo ca America, balakononkesha atemwa calabashani. Mukwai lilyashi lyonse twakulamishimikila ukufuma ku calo ca United States of America. Kale balika ba mwana mayo pano penepo twashila na programu eri ashila pano sonde twachiba bonse ne muntu wenu Oswald Chatengwa pali ba mashini pachibo mwana mwaume Benson Mwandira natila Lesa kabumba mukulu wa mipale tusheni umutende.